Papicha, mamicha, iminalla allillanchu sumaq p'unchay kachun riki, maypiña kashani riki llaqtaypi, sara hallmay nisqapiña noqayku tarikushayku. Llaqtachallaymanta puriramurani, wasichallaymanta lluqsiramurani, chulachallata waqarukuspa, chulachallata llakirukuspa. Chay chulachalla waqarukusqaysi, chay chulachalla llakirukusqaysi, sallqa mayuman tukurapusqa, wallpa mayuman tukurapusqa. Ahora, música. Hallmaypi kashayku, hina q'iwasqa makillapis hallmapakushani. Tukurapusqa, wallpa mayuman tukurapusqa. Ahora, música. Imaqa Chakrata llank'aspaqa riki, aqhatataq tumaykunaykipuna allichan. Llaqtay lumata kapal qhawari, llaqtay urquta kapal qhawari, yakuta parachkan chayayamushan, yanata puñuchkan tutayamushan. Chay parachaqa Aswanpis llank'ayta tukuruyku. Papicha, mamicha, manaraq pasapushaspa kayta qhawaykachayta munarayki. Kay quranawanmi noqayku riki llank'ayku. Kay quch'uychalla. Kay kaq qhawari khayna kashan riki. Rikushankichu? Hatunkaray riki. Ashkhallp'a thuqarinanpaqqa chayna lampa riki. Khaynakuna khunanqa rikhurinpaq qhawari khaynapas kallantaq. Qhawari rikushankichu? Chaywanya sarataqa hallmaykuy. Hinaqa papicha mamicha tupakunanchis kamaña. Papicha mamicha, quería comentarte, cuando grabamos el video así de bonito estaban los sembríos, pero lamentablemente hace unos días todos los cultivos fueron afectados por las heladas, fundamentalmente el maíz. Son Conana y Mikashan. Es una pena porque en las comunidades se vive de estos cultivos. Bueno, a pesar de ello, esperamos recuperar la producción agrícola del año. Hinaqa tupakusunña, nos encontramos, cuídense mucho.